Nya bala peninga semua. Channel YouTube Panggau Libau TV begulai baru kita enggau aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja ninga aku kuchah-kuchah baru bejaku baka selama merindang nusika kitai bermacham-macham ensera ba Panggau Libau TV. Agi ingat kita dini kitai ngelengka ke sida apai kaluk kemari duai indai kaluk ke nyu keti meh nya nyu begau ketegal kibung ke runtuh tanya re apai kaluk ke lari ari dapur di begulung te tuai ngena kibung au. Kitai nampun cherita seduai iya baru au narai sebaka ngurang ga ulah seduai iya ne wai. Nyadi. Nyu puas entadi au duai entadi nyu bela ngadu kibung penama semua ngatur utai baru duai mega nyambung tinduk baru. Au aaa udah meh kibung digantung peda enda lama udah nya dinga tak bekuruh tudah pai kaluk au. Laban ke tudah sigi telelak bendar ga gawa sehari nya duai au aruh iya ga nyu bekuruh tadi. Pia mega. Apai Kaluk bebungkur ke sekali tu laban iya nyogi gelesi geli duai pengudah ke meda orang indu ke buk panjai duduk ngena gaun burak duduk ba ujung bilik sida iya deh. Au iya enda madah agi bini iya Indai Kaluk laban iya nemu siku nya buyan gari iya. Aaa Indai Kaluk bedau tinduk laban agi ngenat kerusuk iya ke pedis au bekau ke tuju ke tepan tauka tinggang endit apai Kaluk nya tadi tu ai. Hahaha bukai nyamai nyamai au endit ba rusuk eee ti orang ke besai amai ke luput laban nya. Nama deh Indai Kaluk tu tadi au kasak kiba kasak kanan pejam ke mata enchelak tengah ti tinduk. Ngumba mata tu ku iya nya. Manuk wai nyau kukuk dini ari dalam keterubah iya. Tang mata indai kaluk agi empai ka tinduk. Pemuas ke peli pepeli kesap kesap dalam kibung nya tadi dia dini kaluk ke diwai tu enda berasai. Iya tak meda bisi kemayang orang senaya orang. Bansa kibung seduai apai kaluk. Bejalai dipeda iya pansut ari bilik kaluk. Bejalai pansut nuju keruai kin. Orang nya indu gaya dipeda iya laban buk iya panjai. Kaki orang nya dipeda indai kaluk au nadai entu dipeda laban ke gaun iya nya panjai amat nipas papan duai. Aaa seraya nya tadi mindai kaluk ke benung garing gegaring mata pepeli. Iya pan alu tekala nya alu bisi nyium bau rengut. Bau rengut ke disium iya nya tadi. Enda kala iya nyium utai berengut baka nya ku ati iya. Nya tudah indai kaluk tadi wai nyu tepelut leka mata iya. Sapa meh orang nya? Ku iya bejaku kediri wai. Bisi ati indai kaluk ka ngerak apai kaluk. Tang iya enda kempang kasih ke tudah tuai nya au nangi ke nya buntau. Papan te nadai memunyi alai endur iya mansa kada nantu. Pia ku indai kaluk wai bejaku ba dalam ati diri. Nama berumban tudah tuai nya bungkur ngena pua au. Enda lama udah nya tadi dia iya lalu ninga. Uduk nyalak merung ba ujung tanju ke diwai ni enda nyu gelesi terus takut pemuas ke bebungkur ne tadi ngena pua au nyu enda nemu diri tudah indai kaluk peda telelap tinduk. Bulih iya tinduk, tinduk enda lama. Pagi nya sida menyanak sama buntau tang kaluk sigi seruran laun dani belama pengudah ulah iya nyudu nyelai baka nya duai. Indai kaluk semampai tumu dani laban orang rumah panjai sigi tumu berapi tu ai. Pukul 4 udah dani berapi orang rumah panjai nyedia ke lauk pemakai semua ka kena turun ke umai. Udah ai asi langkang tadi. Indai Kaluk lalu limpang beranyam seraya ke nganti asi enda udah rangkai. Nganti asi ke mansau mereti ne tadi tu ai. Benung iya ke beranyam ati diri tadi dinga iya munyi ke bisi orang bebela ba dapur din. Tumu pagi nya ninga bisi orang bebela tumu pagi. Ketemu iya dalam bilik nya iya laki iya enggau Kaluk bah. Kaluk enggau laki dah tinduk sapa ke bebela ba dapur din tu ai nya. Enda nyamai asai tadi wai ati iya. Iya lalu angkat ka ngabas nama utai ke memunyi ba dapur din. Datai ba dapur gining kiba gining kanan nadai gia meda orang. Uhh ku iya. Dia deh sekali da agi ke deh wai. Indai Kaluk lalu tesium ke bau rengut ke disium iya lebuh maya bisi indu ke bansa ba uhh kati nama nya kibung iya nya tadi. Sebaka lalu bau rengut nya. Adai salah utai tu pia ku indai Kaluk au jaku ati kediri bejaku dalam ati kediri. Au enda nyamai meh asai ati tudah tuai tadi wai lebuh ke ninga utai bekeraning belah dapur abas ke dapur nadai ga meda orang ba dapur asi ke daying iya nya tadi bedau mansau mina ai udah langkang. Enti baka asi iya maya nya udah mansau indai Kaluk sigi enda ngetan diri dia iya. Udah berumban tama ke kibung orang menua. Meda nadai utai da dapur, indai Kaluk lalu ke bilik besai baru napat ke tikai ke danyam inya tadi. Bisi ati ka tama ke kibung nangi ke asi ke agi daying nya betungku enggai ke asi nya angus enda dikemata dijaga. Benung tudah tuai dugau dugau beranyam ke ti betenggau ngena lampu kelita. Lampu temaga nya. Ah. Enda nyamai asai aku tu gawa baka bisi orang ke merati enggau mata ka aku tu. Ku iya, mut-mut kediri laban ingat ke bisi meda indu mansa ba mua kibung meh nyium bau rengut bisi ninga orang bebela ba dapur. Nya ku ati nya tadi ke diwai. Sekali da agi. Iya lalu tesium ke bau rengut ke diwai. Nama mutai bau tu ku iya. Tak nadai ku kala nyium utai tu ngelama tu da bilik da bilik ba ditu. Enda patut ga. Dum kaluk nya tengenap bau rengut maya tinduk. Tak manah ma asai bau perengut tu. Pia ku iya. Ah nyelai utai tu ku iya. Sambil iya murus-murus lengan iya wai lalu pegu iya laban kemaya nya bulu pegu iya gelesi. Au. Enda nya tadi iya ke dapur laban deka madam ke api dapur. Chukup alai chukup maya chukup pengelama dah madam ke nya tinduk sekejap tinduk enda lama ku ati iya. Datai iya ba dapur peda iya api baru dah dirara ke orang wai. Au. Nyau tepelut meleka mata indai kaluk tadi lebuh iya meda bara api ke baru udah dirara ke orang nya tadi. Sapa ngerara enda nemu. Sepi iya bulu iya talalu nyerenggat tekala nya asai ke bisi orang mansa belakang iya. Pala iya lalu mesai sintung empa penakut au iya nyu getar-getar. Dia metudah tuai enda bebebeh. Belanda ke turah tuai tama ke kibung. Nyadi iya baik agi Belanda enda bakau ngepai enda bakau ngepai kaluk ne tadi. Apai kaluk nama nyadi najar kibung nya tadi. Jadi kaluk baik agi belubah. Aaa enda lama udah nya hari nyau kerebak tawas tekenyit tudah apai kaluk tepeda ke indai kaluk au dalam ba dalam kibung nya. Nai, ko Apai Kaluk. Eh nama tai kelari ke deh? Ko Apai Kaluk nanya iya. Nadai Pai Dum lebuh ku ka tama ke kibung. Sangkut tikai lampit ke danyam ku nya. Nya ku tunjuk ka tungkam peda nuan. Pia ku Indai Kaluk ngemula ke laki iya. Au nangi kediri dikumbai Apai Kaluk Buyan menya tadi ke batang bendar iya adu ai. Udah manduk ai kupi nuan indai dum. Ku Apai Kaluk. Bedau ah. Bah aram ah. Tua sama angkat. Umbas nya tinduk. Ku Indai Kaluk. Mai laki iya sama angkat tadi. Uhh orang menua nadai beleman peda sama angkat. Au ngadu kibung ngadu ketilam. Nama indai kaluk lalu ngauk ai dalam benda telu lalu puang ke iya ngagi kendi. Lalu panduk iya kena angga ai kopi. Apai kaluk lalu nunu buah empasa. Au lulun ikan ulih bubu laluh engkayu sida menyanak lemai kemari tanak apai kaluk ka. Udah masih angat gesak mansau tadi indai kaluk lalu ngaga kopi. Ai kopi salin ke dalam gayung denah ke ngagai apai kaluk keduai dia menyadi tadi. Apai kaluk lalu ngatung buah empasa ke tunui tadi. Seduai sama betunga dia nya tadi keduai. Bepakai ke utai ke bisi dia meh nya tadi bah pasa lauk ikan meh nya tadi. Benung ne ngirup kupi apai kalu tadi nyadi indai kalu dah ke tanah kin beberi ke tetupi makai. Apai kalu tu dunga dedunga benung ulam behobi tadi dia iya ninga orang nyapa ari ruai. Au. Apu, sapa ke bangat numu nya datai numu pagi hari tu bah. Pia ko Apai Kaluk wai. Indai Kaluk nadai nemu utai udah din tanah din engkani manuk, babi, serati, ukui nya tadi wai. Meda pia tadi Apai Kaluk lalu angkat mansang muka pintu. Tukang ke pintu. Peda iya bakih iya. Puh, nuan Apai Unggal lalu meh tama ke bilik kitu keh. Anang bediri ba dia aja. Pia ko Apai Kaluk ngelalu ke iya Apai Ukam. Apai Ukam tu chechegit mua pintu. Au unggal au. Ku iya ga iya perlu nyingkang kaki iya. Apai Kaluk lalu ngelalu ke Apai Ukam duduk ke dapur kin. Din tua berandau unggal ngam agi dapur din kala utai dah ayan magang ba din. Ku Apai Kaluk. Betuna udi meh seduai tadi wai. Datai ba dapur tadi dah denah kopi penama semua baru dapai ukam tu tadi nanya. Si mindah lagi unggal. Kopi ukam wai nanya apai kalua. Emm iya tuju-tuju ati ku tu ka ngiga uwi ku. Au kena ngaga selabit baru kala ka kitai bedau berengkah nasau. Pia ku apai kaluk. Nyaut Apai Ukam. Apai Kaluk lalu nyalin ka Ukam ai kupi baru. Au dia mih duai ngirup ati diri tadi. Ooh enti ke nya. Aram meh kitai empat bela sama ngiga uwi ke babas kin. Pia ku Apai Ukam wai. Aku ka meh ngaga selabit nyengku nya kena nambah ka. Pia ku iya. Nai. Sapa ke tempat ku nuan nyunggal apai ukam? Ku tanya apai kaluk wai. Eii apai jabing ka enggau apai unchat deka enggau kitai empat meh. Bai ke bekal kitai legi. Nyangka pejalai kitai tu jauh mimit. Pia ku apai ukam. Nama apai kaluk sigi nadai bantah bukai iya sigi nyaut ka ka enggau. Legi deh bepadah. Udah tembu utai ke bekal agi beranti tengah laman dia magang. Ko Pai Kaluk wai. Nama deh udah tembu ngirup pagi tadi Pai Ukam lalu pulai betesau meh agi bakih dua iku tadi ngasung beradu bai bekal lalu beranti tengah laman. Udah meh Pai Ukam nya pulai peda enda lama indai Kaluk lalu datai ga beberi ke utai beberi ke utai tupi. Indai Kaluk lalu masu jari masu kaki iya. Sapa enggau nuan berandau tadi apai dum. Baka ke bisi bunyi orang enggau nuan ditu. Ku indai kaluk nanya laki iya, iya lalu tama ke bilik. Iih. Apai ukam. Ka mai ngiga wi. Kin ngagai bukit kerupuk kin. Ka kena ngaga selabit. Kala ke maya badu nasau. Kala kitai agi lantang. Pia ku apai kaluk. Nyaut bini iya. Udah nya ti nadai agi bini nyaut agi. Lalu kiruh bini beradu ke utai nyedia tadi laban Apai Kaluk ngasuh nyediaka bekal. Udah tembu nungkus bekal, Apai Kaluk nyapai uyut pansut ke ruai ngujung Apai Ukam. Sida Apai Ukam endang udah tembu semina nganti penatai Apai Kaluk. Dia sida iya duduk tengah laman bela bekechuit nginsap. Datai dapai kaluk dia, sida empat lalu mupuk. Umbas iya jauh ko cherita wai. Bukit Kerupuk ka delawa sida iya endur ngiga wi nya. Emm. Bisi ngedua jam pia baru datai. Sebedau sida iya berengkah ngiga wi, sida sebuat lalu bebai makai dulu ngecha turang ngecha tulang kering agi ku sida iya. Nyadi menua nya wai agi kampung puang. Au. Hari sigi temanah bendar nyangkung sida iya empat terang bebendang langit mingkai din. Tang menua nya sigi enda manah. Orang ke selalu ngiga wi kia sampai ngempat ngelima hari tesat. Nya pen ulih diambi sida manang baru pulai baru. Nyadi sida empat tadi tang ngepu diri kia nemu te nya te keti nama nya latung nya nadai sebaka ga nya. Apu. Nyadi ba Bukit Kerupuk nya nang sigi amai mih ui wai. Sida serumah dia magang-magang ngambi ui nya tadi tauka ngambi rutan. Nama deh sida sebuat narit penarit peneka ati ngulihka ui besai mit ni ka ati diri empu menya. Emm kira meda chukup-chukup maya ui nya tadi sida empat pan lalu berengkah bebai mutarka diri laban mata panas udah nandaka hari udah lemai. Semua wi sida iya udah digulung memagang lalu dema. Emm deh dulu kitai unggal. Pia ko Apai Jabing ngasuh Apai Unchat dulu. Kebuah Apai Jabing ngasuh Apai Unchat tu dulu laban iya lubah bejalai. Ketegal tudah tuai udu pedis patung. Au. Enti iya dudi, iya sigi tinggal. Nyamai dulu asuh pejabing tadi. Emm au munggal. Barang iya meh ku atur kita aku tu nitihka aja. Pan alah agi ngetu ga kitai. Pia ka peuncat weh. Iya perlu angkat deka mutar ke pejalai diri. Tak baru ka mupuk sida iya sebuat sema ku jaku bedau pansut ari alai sida ke ngiga win tadi dinga enda mukai-mukai ke diwai. Bisi utai memunyi au rerekuk dinga sida iya. Sida lalu bejalai tegar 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 agi laban sida iya bisi ninga utai nyung nyung ngekuk ke dik wai. Au bunyi utai nemu kita bunyi ngekuk ku aku nya tadi. Makin sida iya tegar pejalai makin baka nya utai nya ke dik wai nyu ngekuk ngekuk ngekuk. Nyu ngelampat sida iya sebuat. Sida iya sebuat beperening ngetu pangan diri tengah jalai. Ngai nyadi bejalai. Bemua ba sepiak kiba sepiak kanan belakang tak bisi bunyi ngekuk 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 nya. Au. Bunyi nya tadi empat iku didinga seriang. Sida nya tadi tengah nyadi bejalai tejanggal ngetu dia meh. Betengah jalai nya pejak ke mua ngai nyadi utai nya ngekuk ba mua din. Ka nikal ngai nyadi din ga balat agi bendur alai sida iya ke ngebat ui nya tadi. Nya mah dedegi dia meh tudah sida iya empat tadi ke diwai. Au munyi ku orang tak nganti hari ke mati aja meh nya hari mati mati idup idup pia ku ati sida iya. Ninga utai ke ngekuk nya tadi nya majak memunyi sida empat lalu ngetu sereta perening pangan diri. Apai Jabing meratika utai ke munyi nya ke atas kin. Emm. Keni ke runding kitai sebuat? Pia ku Apai Jabing. Nanya Apai Unchat au Apai Kaluk Apai Ukam. Oh nya metudah tuai nyu puchat kelat gamal sida dia tadi ninga ti ngekuk nginggar nginggar nya betul betul ba atas pala sema ku jaku. Au nyu terebai bunyi utai nya ngelingi serai ngekuk tadi. Eh adu ke dia monggal anang ngalau iya. Pia ku Apai Unchat wai nganu Apai Jabing. Au nyu bebengit tudah mua Apai Unchat laban iya nangi kediri enti sida Apai Jabing au. Apai Kaluk, Apai Ukam nya belanda ninggalka iya. Laban nama? Laban iya tu tadi kelubah bejalai enda tegar bejalai baka orang bukai laban ke pedih patung. Kasih maku tu legi dih apai dih indai enti tinggal kita belanda. Abih meh lengu gai ku abih perut ku perunsai ku orang legi mati maku legi dih. Kita enda ninga-ninga ka aku. Ka belanda sema belanda, bejalai sema bejalai kitai. Pia ka Pai Unchat sebana ka dek wai. Emm. Enti nitih ka ati Apai Jabing tak sigi dah lama rari dibai iya. Bisi meh ati iya ka ngadu ke utai ke ngekuk nya tang iya nangi ke legi enggai ke utai dibacha iya salah sebut laban bai kelalu takut. Enti leka puchau kena muru nya salah sebut seleka. Dia lagi tau bebali bekalih ukai muru tang nyu meransang iya ka agi ngachau lalu munuh. Pia ku runding Apai Jabing tu tadi ke diwai. Nama ne sinu mia meda ngan ati ke tudah bakih iya Apai Unchat lebuh merening mua tudah tuai nyu puchat kelat nganti ka luput iya nyu peluh tusur laban iya nangi sida tiga belanda ninggal ke iya kediri. Nama besai mih nyawa Apai Jabing tadi muchau ke utai nya dia tadi wai. Chukup tiga kali iya ngadu tang utai nya agi ke majak ngekuk ke di wai. Ngekuk, ngekuk, ngekuk ke di wai. Au enda lama udah nya dinga sereya sebuat nyu mali munyi nyawa nya tadi wai. Nyu sentai ngelai ketawa betimbal timbal ketawa beterebai ngelingi sida iya ba atas pala nya. Atai dahi sida iya sebuat. Lalu ngelengka gulung wi pesan sida nya tadi. Au. Laban sida iya sama bela nemu utai nya enda manah. Sida iya bela bediri pampul kelenggu ugai pangan diri. Penakut anan iya nya ke diwai amat tedanti utai ke nyapai lenggu ugai sema ku jaku. Nama tudah Pai Jabing. Au iya iya aja terus tuai enda pampul ke langgu ugai. Ngai nyadi laban iya ngadu ke utai ke munyi nya tuai. Utai nya nyu bebali ari ngakuk nyentuk nyadi sentai ngelai nyu terebai semak semak sida iya dia. Au meda utai nya majak nyadi tadi taja pan udah dipuchau ke iya apai Jabing berunding baru ngiga chara bukai dipuchau ke enda ulih lari. Engka utai nya nyaru, ku ati iya. Enti utai nya ukai utai nyaru, udah tentu iya ngetu memunyi kena puchau aku nya. Laban iya dipuchauka aku, iya mesti ngetu. Enti tu utai nyaru baka jelu nyaru diri nyadi sida iya nya, Nya baru ka pedis mimit nulih ngena puchau ngai nenggai ngena chara bukai. Pia ku ati pejabing wai berunding ke diri empu. Sida iya tiga ke bediri degi-degi tengah jalai getar-getar megai langgu ugai nya dia meh nya. Kulu ngan nyadi kili ngan nyadi tadi tadi dia meh nya au nganti orang ke au ngentun langgu ugai nya aja nya tadi tu ai. Kelebih-lebih agi tudah apai Unchat kasih tudah tuai wai. Nyu nyabai nyabak tudah tuai. Ngenati kediri bangat enda dapat belanda enti sida tiga nya legi nalah adu. Enti sida iya tiga nya agi lari enti utai nyu nalah adu. Nama parai meh iya sehari nya ku ati iya tu wai enti utai nya nyengenda. Engka nasib aku udah parai ga gasak kinu antu pia ku iya ga nguchau kediri. Apai Jabing ngambi rangkang mit lalu disukat iya bebela enggau tapa. Rangkang nya tadi dipatah ke nyadi tujuh iti. Udah nya, rangkang nya tadi dipatah ke iya tujuh iti sekali da agi. Reti diatu rangkang mit nya bisi 14 iti. Chukup meh rangkang nya tadi iya perlu besampi. Pia iya matah ke rangkang nya. Utai ke nyawa sentai ngelain tadi pan lalu ngetu ke dek wai. Ninga utai nya nadai memunyi agi, nya baru sida tiga badu pampul kelenggu ugai. Au. Mua sida iya sebuat berupai tampak amai nyu terang senang ati wai enda takut agi. Laban bunyi ngekuk enggau sentai ngelai nya udah nadai dinga agi, dah lari dah. Bisa ga penemu ke jabing nama macham kita wai. Au kira ke bisi sebatang rukuk. Sida nya udah nampung pejalai baru bejalai tunda tunda nyadi Apai Unchat meruan di dulu. Din nya demua din asuh Apai Jabing. Apai Jabing tudi. Dia deh sida benung bejalai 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 entuda udi berandau sambil nginsap tadi. Sebatang ruku pia meh pengelama deh bejalai dia meh sida telalu meda bisi bekau orang ngirit utai ba tanah ke diwai. Betul betul ari mua jalai sida nya baka bisi orang ngirit utai ba tanah. Landai ja tanah nya dia tadi ke diwai. Baka ke sapu. Sida empat lalu berasai enda nyamai ati. Belubah lubah lubah sida empat merati ke bekau nya wai. Nama. Sida lalu ngasuh Pejabing dulu udah nya baru tangkan ke tudah Peuchat. Au. Pemuas ke berati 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 tadi dia dapih jabing tak meda orang ke duduk dugau-dugau betengah jalai ke diwai melakang sida tiga nyi nyau ngelansat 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 tudah tuai. Apai Jabing lalu mai sida iya sebuat nikal baru begadai-gadai sereta belalai ba siti pun kayu. Pia sida berunding ngiga jalai ngelaung ke orang nya. Pia sida ke belalai ke di wai au nadai sebaka nya tadi. Pia mega takut nya tadi laban baru udah ti regau tundi aaa inu antu kulir nya tadi. Udah tembu nginu antu kulir nyu meda orang ngelansat nya tadi akai dai apai di indai. Nyadi bala peninga semua nya lengka ku naka tu dulu cerita Bunsu Telanjing kitai au. Ba tusun ketiga kitai deka nemu baka ni chara enggau gaya sida iya tiga ulih ngelepaska diri ari antu ngelansat nya tadi. Ila kita ninga iya baka ni chara enggau gaya sida. Hari udah jauh amai lemai nyuka malam orang rumah panjai begau. Begau deka ngiga sida iya empat ke babas kin. Nya baka ni ke nya deh. Oh ila kitai ninga ke ba tusun ketiga ok. Lengka ke aku naka tu dulu kenang kitai sekali tu naka tu aja cerita kitai pegila betampung baru nya aja ari aku nya bejari Panggau Libau bejam pegari tauka Tan Sri Tun Raja siga sema selalu terima kasih udah meda sampai ambis semua. Mupuk dulu. Bye bye.